Oh, hallelujah prayer center sini darilana lamsogo tamni hinge je oro nai tongnai rok an bidu torop tai sini dara thono masa phan sini ase grai joto no sini tongoi tirpara ni je sini tirpara sarok hinge dara ang nor no sungnai je nor oro tini hallelujah prayer center ro nor oro tamni tei phaimani ba boma hairogini tei phaimani ba nor bose jora tei o jaga poitu khai phaimani tini bose jora tei hamna hini nor oro bisas khai phaimani kisa Pulan hambai oro halwe player center of payment karon kom hai sungbo Kistan family ni no sungbo Kistan no oka tini to ang phaya ni tongmani se horta cha moi bari thaka moi tu sang moi to hai suri langkha nge bari wi tini logi borok re nei an family rok phaijak no karon phaima ka bisas ni tini phayo sungbo khorsa kaito ni busabla jeng kaito no belai belai ke bisas khayo sung bosung nirogi tongo am bagini seng tini o jaga suri janani phiketa Oh, gadra. Nini moi hinga boma hai ni rogi ba tamo boma hai bohok da sana bo khoro da mi hin boma hai rogi eng abo. abo sungbo saimyo kaito saiman sinai o nogrogo tomong samong klai rok lengo han tomong sam bada bada rok klai lengo ke aro ni sogo ko manu gitong aro thakala hamana bisas khai felementa Hinga nor je hallelujah prayer center ni o jaga wo. Nor sabani bising te sawi ma ka bahai ke nor or sini woi. Tini o jaga sok pai kya. Abo kisa sawi khnar go. abo je sini sokomen kito tak social media jog social media nuka ara nuguin faimenta ke kuma borok bo suru jagai hamui thangman le kaham lejar bo nugjagai tongo abon bagi singtai bisas khai sini ka kathang kaite ro mutu ko bisas khai phele ketaro Hinga dra ta bo suk jara te sing je sendal salogoi tongnai rok. Nugo je video ni tolago comment hamya nugo ba comment hamya ko ba mane borok khayo je sin hallelujah prayer center ni mongoi অনেক বড় ন হামিয়াও খিগলাnya nayo অনেক দাও ন খালাnya nayo tabu je oro je lokoro phaimani bising tei nogoi hingsa nango oba hayengai comment khayo ba oro acting kari o phalto obo o devguru ni simi changi phaltongi phayo ni nongkha oro nong byaktigoto nong niji oro phayoi nong no oro nongma tabu sojor tei nong boma haike nokha nong ki oro dalar do nokha na kubui je nok amo kaisa te comment je hamya khanyero ba kaham khanyero nasi wan sugui tha ga sin borok sin ya sisi saman kroi abo kuma borok hamya sananya comment hamya khanyanyo ang boni hamya comment kaisa hamya ba 10 ta pan 100 ta pan hamya bai ani putila ang kamai thaya putila putin tongnai kaitolo kaitron tongnai aborok no bukha tei bo no khibisir na nang karon tei comment hamya khanyaro karon nini kaham no borok nasing bayang nai an kaham no nasing bin kaham borok nasing bayang nai aba hani khani na borok no nur khari aba kunu yabo tauje oro hani gergoi elengai tongoi ma abo kunu acting buya ko just real nor bobong ni channel hoite no nugui mano abo ke tong thojaga kiriton tamon musai jongya bong ni sate nyo suri jakhan borkal ke asek se acting ke bangla man sim ger thangmul bro gar thangai যখন তে টাঙ্গি সুরি যাকে চম হেকলাই বলে একে বা আসে একদিন খাই কেউ লামান সিম মোসাই থাকমল বাবা হেদা Hinga dra nong to tabo ni nije nong ma jara tei nong obo direct koboi ni nong samani kalai khana bole am dara kubu oro kono dalar ngai maya jodi acting hinge jodi bolamo gerogoi mosaino thakamo haine bole na hinge nong o jaga dra tabu je phaimani nong saisung da phai da nini family no tobu ja phai o jaga o an logi sung faijak hinge dra nong ke christian dai hindu খ্রিস্টান christian no phade hinge jeng yang tai khoroksana sungnai dara bai bo bono bono khakai sini gana ang mobile oga simi se borok kini nogo kointo real lo borok no ang nugya kho tini ani belai ni khapang sarango tang hinge sini da lila bai sini bin mung pogi tongkha ang tama tokopho hinge borok bai ang video simi se nogo kointo tini la ani nokhongo tini ani bagano oro tini basajak soi soi real hinge ang tini nogoi te khapang sarango tang hinge borok khoroni tini o jaga phai tini sini hallelujah prayer center phai tini suri jak phaika oboni bare
tai tam sanai ani phalaba belai khaksang ma kha ar kaitor bo no nai khlai tong thong bon logi gai khai tong thong hingke dara nongle tam sanamo chung je sini hallelujah prayer center to oro to boi acting no ba onek yok kiso salai kya comment no hamye khayo hingke nang tabu se jorotoi nang to sori jaya kona bole hingke nang no to no khana bole oro sori jang nai ro no healing khai por bahai ya hingke nang abono nongmani bisingtei nang tam sanamo chung aro je ang hai nukhai ma to kono acting ya mane acting hingka to abo sana je ko kore acting hingka sungsim je acting khai mano borgle acting khai ma gam se kai am ai ingja gota am hai kai kafra boi am hai kai acting khai ni am ingja geta মানে নিনি কং মতে হেনকে অর নরক হরং নিসিমি acting খানি কা খাইমানো কয়তো ও যে লোক তং কসং তংলাই বড় রক্ত বড়তে acting খাইমে আবলে আর চির খাওয়া কাবাই যেমন কাকা কস যেমন গিরগৈ গরক পা কক আবা হেরক মানে আবা কোন বন সাজু acting ফনসে মান জায়গায় থানেতে তমন বই acting খাইকা হেনকে হে দেব না অব কোন acting নি দিকে ব থাঙ্গা কা জাস অব শয়তান তাস খাইজাং মানে নং নাবলে am tinya hingke nongkha oro tamoni bagui faimani ba nini tamu rugini tei faimani nini sakni tam problem o jaga tei faimani ani sak to kon problem kore hingke ang to kaisa gari chak tongla tabo hingkai sini kamini no borok najang ni phayo hingke haban borok go jaga saimia hingke ang bo saimia kai news ro kisi misa nukha hingke haban gori khasini taka jola gola khati ang te gorimang se lama botok sungmang aso o jaga sopaikya hingke opre niko tau najagai tong borok lain ba bising habjakta hingke noro oro faimasa makhan lama korakha golaka ti taka jola sogui tongoi kha yangla nong bai soja yang gabodi faigan se sakpai tongo hingke dara nongla lama ta korakha nongore je faimani byaktigoto ba haima to khasagori lama ta korama rok to এমনি yang rong ni tang to lama koro ya aki ro ko phajak ba yang rong sa modam ti lama choliwa hingke nong oro je faima to jaga direct no sakpai khana bala dara ba buini sengna ta nangkha singna nang ya dareng phage ba sini dalila khato sino area ro onek bano phaikena tangka seng to nukya ba saimia bo to phaiye direct no phaike ke mano bo sengna nangle ya bunya bo hingke sini dara simise golakati taka jora sogui kya doko kore abo to kaitone hamare bo tini kaitone aibar bisingtei o jaga bo kaham kwrwng khe sokpai maka abo se kok kotor kok hingke dara nong je tabuk je no phaimani bisingtei nong bosok jora to poito khai o jaga sini hallelujah prayer center ni mungoi tai oro hasani loko sini tipra sarok tabuk phano khanaya ko tabuk phano khanaya tongko je sini tipra sarok o jaga o hallelujah prayer center hnai oro kaitoni phola soyong kaitor o jaga samung khai tongo hnai bui khanaya ko tabuk phano sini tipra sa kubang mano tongo hamya sai bai kopulong jeng jala aba hai nong oboni bisingtei tam sanamo chung borokno tam hnai message rwnai je hamya sae bai ngi je gadal tongnai mane bisas khayaba no english khao je ni poito tongkhai mane english nai hai najak phamano mane kabang borok oro phaijak tini angro laimani surjana bageli se paso borok ka dino amo haita angkai norok bo najak khaimano kama poito khai phaji poito khaya kari to bo ingya angkai poito khai kicha phaita angkai ambo obsoi tabuk buin logi phaikya mane gari phan phaikya angkai buskang rogo ang phan problem khakai ang phan najak thama kata tambagi ke jaga bo sini thangka amo haita mane ano mane phunuk tongta lama mane ning problem kai najak khaimano hai mane kaichor phunuk tongma ta la hai ringjago ta lama najak no bagai hingke dra sini ro je faimani norok oro rang kono khoksara nang ba rang ektega da sanjaka tera sajaka onek borok sawo jengno o sini hallelujah prayer center mungoi o jaga o rang lo rang nanani ব্যবসা se khayo hai khayo nei nong faimani bisingtei nong byaktigoto nong rang dana jakha o jaga o he rang ra najaya ko khoksapon najaya khonabla najaya hadengke tai khoroksa sini dalilana sengane dara nong oro je faimani bisingtei oro rang kono ektega da najaka ba kono charge bisirok da najaka rang to girja surina paima surijang paima to rang to tamnani tar mane ke surijang nani serial number tan thru chimi 100 teka maro asung মানে নিন কক্ত হিংকে কোনো রাং এক টাকা নাঙ্গিয়া জাস্ট সরিজাক পুরো রাং 100 টাকা নাঙ্কা যে আসগ্র মানে আবশ্যক না তাই কোনো আবন বাদে রাং চার্জ বেশি নায়া নাবলা on bate tai rang le naya হিংকে দ্বারা নং যে সিন হাসেন টিপ্রা সারং ন অনেক বড় খাইয়ে সাই কপলং দং কো কবা মান খানায়া দং কো সিনিয়া খরং সগয়া কো সিন হাললয়া প্রে সেন্টার বুনি খনজো খানায়া কো কবা মান বড় দং নং অবরনলে বরন তা হনি নিন বিসিনতে কক জারাই মেসেজ তা হনি রনাই
tabuk to sai nasigi thake sini je bukung barang thing joto sin tirpra hastini sin lukorok to gama borok kaitono manai tongo mutai khulumnai tongo oro ke kuno kaitono manai simi surijak phaimaya joto nung non phanangdi nini hamya jaya jingjal bai kupulung ke oro surijak paimano tarman ke ni chao kicha kubui kethar tongna nangnai achung শুধু আসুন নাও না যদি কবই গরে খেতো হামগলা খাই না নিনি সোংমং তো আসুন নগানো এনকে ভিডিও পাইথাক দিকে থাংছিনাই বিছে লগ লইয়া এনকে দারা নিনি সিনেমং কি সার দে বই তো নন নক যত নে সিনেমো কেব সিনিয়া গরে এফন নিনি বখাক তৈ নিনি মং বাই নরন কেনে মং কি সারি সগাং নিনি সোংনায়া ani mungke to ani real name hingke Nirmal Debruma jat short film khai purung simke nickname mungka lila ke tabo sini bayo tano এনকে দেখাইছে কক সিনি কমেন্ট বি সিন কমেন্ট নি বখাক ভিডিও নি বখাক তৈ তো সোংনো বই অনেক কমেন্ট খাইনে নিনি বিসিং তৈ মানে নন সোংনাই নং শর্ট ফিল্ম ভিডিও তাম নুগলিয়া আইগেন হে কন্টিনিউ ফাইলিয়া নন কে এসএফ ni bising tei noro abo tamong kha ba walai laijak da noro team kaisa kok da banglai ama herok buisingei mano ngi noro oboni bising tei tam hni message rnai nong ni short film o satorong ni bisingo norok ni video phaijak tong katal oba herok ni bising tei kisa message rekha sanai phai tongo saptan bisingo no ene usang kaisa khaleka sandeo payakho 100 to 20% rok pajak na tini tongmani no angjango phaine hne eko shooting cancel khair lekha ke apni je legro kok yang tomon ke ani apro ketal film rong project tongman bagai ang time rime ngai kok yang tohta etak to film pai release khai pe kha release ngai tabo sung continue khanya hen wan sui tango ne rong na nya tapok di nong saput bai sing masuk jaro phaima nong hamjong no sing pai play hambai maro hambai engke sen tei khoroksa darana sangana nong ni khe tam nugliya nong video rok continue sangai gina hai nugi malia kisa bono jemon ma sawai sarok pono video phailiya o jabo tam problem ni bagai norong ni bisingo tangi video rok nokholiya oba hai ngai tong kisa sawi khana rogori srai srai ke sini lokorok no जोंनि बागै सिनि भिडिअ नखायानि कारण kai am hain kata mari kisa je sung khaima jagani borok kisa sorai miang kata ka bagui sung bongnogo khaima liang thaka ka bagui khanya rok kisa problem thang tang kai je sini datingko camera ti sanai ta bo album rok ti kisa project khai chong khalang kai o jaga album rok ti sema tong tongma bagui yango sana short film video ti sepai menga tang kai kisa family rok problem tawal je shoot khaima jaga bagui khaima to kam bagui habeno call khai chong layo ko next mas ni simi bon shooting sing chengen hayam hay wan sukta call khai tung ngan norok tabuk taisa katal kha det mane video taisa kaham ga khalanya ni norok sai tongi tong akong nong nam yam tinyo mane buskango kaham kai video dana bagui sa jogui tung hai ke norok khanai ma khana sini dar thongni borong ni video phaina yo mas ni bisingo no borong ni video borok khorong ni bising jaiba khoroksan channel bising te video kadal nongla nok sinai sini dar thongai borok to sawo timo kisa problem ngai tongma bagai video doi nokhai yang tongka ba haimya sai bu koflong man bagai doi nokhari yang tongka nai anga norok tongna saja kha video no share khaidi tai like share comment subscribe khlai rede tai sini dar thongni bagai norok tam hne comment khlainai kisa comment khai sadi anga ason nongtong hambai।